Hindi makita, no? Ayun, oh. Paluto Seafood Grill and Restaurant. Oh, yan. Tayo ka dyan. Tayo ka dyan, oh. Tayo ka dyan sa, ano, sa van. Picture ka dyan. Ayan, sige, sige. Ayan, si, ano, si Bibi, yung anak niya. Okay. Wow, ganda. O, isa pa. O, pili na ka mo ito iluluto. Paluto mo. O, doon naman sa piyak para ano. Yan. Yan dito sa gitna. Pwede naman yan. O ba, wow, ganda. Okay, okay, ayun. Ayan, okay. Ganda-ganda niya. Okay. Ayan. Yan, sige na, pili na to yan. Pili to yan. Oo. Sunod ako. Okay guys, thank you for watching. Papasok na kami. Hi. Thank you. Saan mamili, guys? Sa fresh Okay, okay.